gatita. En nuestra casa de campo. Y lo que suena por allí es un grillo, no se preocupen. Ahí vamos. Ahorita vamos a comer malvaviscos con no sé qué más. Bueno, adiós. ¿Estás grabando? Sí. Pero aquí la pieza muy feliz. Aquí pieza muy feliz. ¿Y tú qué quieres? Salsita. ¿Salsita quieres? Ahí está. Sí, me están hablando de música. Entonces, ¿quieres? Samantha, más